Susa emagqubu. Susa inzondo. Susa, ususe, susa. Nasi isono athi lobhalako sesigigele kangaka. Haleluya. Susa, haleluya. Haleluya. Kunendzawo bazalwane layidingako uNkulunkulu kithi. Lo mfati wahlakanipha lo. Haleluya. Nawe ungayicela le nhlakanipho yalomfati. Haleluya. Kuthiwa vele ka-Israyeli betakhiwa letindlu. Haleluya. Kuthiwe nami noma kutasivakashi lesivakashi besilungiselelwa sona bese siyobekwa lapha. But this was another guest. Beka uNkulunkulu akuphe emehlo. Haleluya. Bengasiso sivakashi nje. Haleluya. Nomfati lona emehlo akhe akusiwo emehlo la ordinary nje. Haleluya. Nomfati emehlo akhe bewa extraordinary. Haleluya. Haleluya. Siyabuyela bazalwane kulo lona leli verse. Sesivala, haleluya. Sesigibela washo emakhosi, haleluya. Sesisamapha, haleluya. Sesiconclude, haleluya. Uthi uNkulunkulu Siyaphetha la. Sesiyaphetha. Ngabe vele le ndzawo uNkulunkulu Nkosi yami sikwakhele yini noma it was just a lip service. Hallelujah. May God help us bazalwane. Hallelujah. Bawufundza le ndzaba. Kuthiwa nganye ilanga Elisha wayeShunemi. Kwakukhona umfati lebenjingile kuleyo ndzawo. Wacela Elisha ukuthi aphambukele kakhe khona atawuthola lokuya ngasethunjini. Ngakho abethi njalo nje, awuthi njalo nje, njalo nje, haleluya. Haleluya. Nakendlula kuleyo ndzawo aphambukele kuyokudla. Haleluya. Asilivale negama lakhe lomfati lana, haleluya. Kuthiwa kunemfati waseShunemi, haleluya. Mhlambe vele kube leligama lakhe satshelwa ngalo, mhlambe nanamhla ngabe asati lutho ngaye. But lesikwatiko ngalomfati imisebenzi yakhe. Uke athi babe, uke wathi nganyelanga Ligama lelihle lingcono kunemakha lanuka mnandzi. Ngoba iperfume ngiyayifaka namuhla nakusasa kufuna kanti ligama from generation to generation lemisebenzi iyawusala lana siva ngemisebenzi yalomfati. Hallelujah. Athi lamanye ama-versions she was a well-to-do woman. Ungakuhlephula nawe ngendlela lokuhlephula ngayo. Haleluya. Lithi lelinye lihumusho, she was a wealthy woman. Haleluya. Esikhathini lesiningi sidinga the riches, kanti ama-riches ayaphela. Haleluya. But siyabonga ukuthi nangilomfati wafuna kuba wealthy than to be rich. Haleluya. Cause ama-riches ayaphela ngabe mhlambe nanamhla asiva lutho ngaye. A prominent woman. Kubabaningi bafati bakhona eShunemi, haleluya. But kuthiwa kwakunemfati, my God. Lo mfati lodingwa nguNkulunkulu kunendzawo yasesidwashini. Lo mfati lodingwa nguNkulunkulu endzaweni yaseMboyolo. Lo mfati lodingwa nguNkulunkulu endzaweni yaseMakholokholo. Kuke kungashiwo ukuthi kwakunazodwa le eMbuluzi, haleluya. Kuthiwa kwakunemfati waseMbuluzi, haleluya, abeyithi inceku yaNkulunkulu njalo nje. Uyabona ukuthi le nceku ayiyanga kanye, ayiyanga kabili, akushiwo na kuthiwa njalo akamphanga kanye lokudla lo mfati, haleluya. But bekune consistency. Haleluya bamba. Kabili. Qhubeka, qhubeka, qhubeka. Haleluya, haleluya. Lo mfati wase ukhuluma nendvodza yakhe, wathi, "Ngiyati ukuthi le ndvodza levamise kuphambukela lapha ekhaya ingumuntu longcwele waNkulunkulu." Yamuva umfati, ngiyati. Yakholwa lo mfati. She's convinced in her heart that this is a man of God. Hallelujah. How have you perceived tinceku taNkulunkulu? It's a question, bazalwane. Hallelujah. Sitibuke njani, sitithethe njani natiqhamuka? Oh hayi, lo mfundisi walapha eShalom. Hallelujah. But lo mfati loneliso laNkulunkulu, hallelujah, uthi, "Ngiyati kuthi le ndoda levamise kwenta naku, hallelujah, ingumuntu kaNkulunkulu." Hallelujah. Kwangathi namhle mina, bomake, uNkulunkulu abengasipha leliso, hallelujah, lekubona tintfo taNkulunkulu. Hallelujah. Athi umuntu waNkulunkulu nakaqhamuka lapha, ivele lento ivumelane. Hallelujah. Ivele lento yemukelane. Hallelujah. Ngoba kwaba isibusiso sakhe saba lapho lo mfati, haleluya, ukuthi abe convinced kuqala, yase lento iyasukuma, haleluya, uthi, "This is a man of God." Haleluya, haleluya. Uthi ke lapha verse 10, asakha ikamelo. Yebo, ithini le? Akathi angakhe ngoba ngimi lo lothi ngiyati. Haleluya. But uthi tekwatini kwakhe wase uthi angirecruit. Haleluya. Hallelujah. Asakhe ikamelo, i-team le. Haleluya. uNkulunkulu akatawenta khona, usidinga as a team, bazalwane, asesakheni lendlu yaNkulunkulu. Haleluya. Ungafuni kuyakha wedvwana, ngeke ukhone. But namhle mini ngithi asesakheni. Haleluya. Kuloyo abe available. Nampita umthandazo, ungabukeli ukuthi babani batawuthandaza, bayakwati kuthanda. No. Amen. Haleluya. Nampito nathi ivuselelo njengoba betibitiwe. Haleluya. Uthi nami angifuni kusala. This is teamwork. Hallelujah. Asakhe. Haleluya. Ayisindzaba yemuntu munye. Haleluya. Ngoba mhlambe bekangakha lo make, ngoba phela sitshelwe ngaye ukuthi she was the wealthiest woman, she was the shotha beka-afforda to do whatever. Haleluya. But wabona ukuthi into yaNkulunkulu angisuyinkonkoshela. Haleluya. Lento lena ngiyivule, haleluya, kuthi nalola mceleni kwami, haleluya, naye uNkulunkulu emuhle wamkhandza avulekile. Hallelujah. Haleluya. Akasike uNkulunkulu, bazalwane. Sithi nasithi siyakha, kade tinhliziyo tivulekile. Haleluya. Singayibanzeteki into yaNkulunkulu because my heart is not akuketi ngami. Bekumele kutingabani, uyabona mos. Haleluya. Akusho ekhaya, hayi, yabona mos. But lana it's a team thing. Uthi asakhe, ngathi lo mfana bekhona le creation. Uthole sambulo, haleluya, kuthi kwake kwathiwa ezulwini, haleluya, asente. Haleluya. Le Genesis, angiwathi mfati bomuphi wathola le methodology yokuthi hey, kuthiwa lento asente, asakhe, asisukumeni. It's not about you. Hallelujah. Hallelujah. Oh, what a team. May God help us, bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Singayihinderishi i-move yaNkulunkulu because of our attitudes, because of our selfish egos. Hallelujah. But ayithi into yaNkulunkulu nayithi ifuna kwenteka, khanze bantu labavulekile. Thandazo wami namhle mina, wathi uNkulunkulu abengasihambela silibandla laseShalom, asihambele emakhaya lapho sihlala khona, simkhonte uNkulunkulu, ngoba uyayibona le environment yalomake, it was a free environment whereby she was ready to do anything and anything for this God. Hallelujah. She was not stifled, she was not suffocated, but i-environment yokuthi nyalo God must move. Angahambi kamakhelwane, kodwa sengifuna uNkulunkulu ahlale lakhaya. It called for this team ukuthi day in and day out i-maintain le presence yaNkulunkulu. Jesus, hallelujah. Asilahlekeli i-presence yaNkulunkulu, bazalwane. Hallelujah. Uthi lo mfati, ngicabanga ukuthi yathi, ngicabanga bese kucabange ngokucabanga ukuthi, hey, ngifuna kuletha Zulu into la, shothi mina ilanga ngelanga ngidaba nemsebenzi. Haleluya. Ngoba lo Nkulunkulu ngifuna ukumgcina ahlale la ndlini kami, angahlali kaNkulunkulu ebuhlufuhlufwini. Haleluya. Thina sonke isikhathi environment la ukhona khona, afika hlale, afika buse, afika khule uNkulunkulu. Yabona, uNkulunkulu nasakhulile emfatini, haleluya, tintfo taNkulunkulu uyatiqonza. Haleluya, haleluya. Akusiko lokuningi, bazalwane, ngulokuthi nje let us create the environment, sibe open enough, i-perception yethu, we perceive aright. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus, oh yes Lord. A team they are inviters. Hallelujah. Hallelujah. Kuthi le wealthiness lesinayo, hallelujah, mhlambe imali, mhlambe yini, hallelujah, this woman wants this thing, it's nothing. Hallelujah. Lenguthi ngabo, hallelujah, bukhona baNkulunkulu to maintain the position that God has put me in. Hallelujah. Ngoba bekungamlahlekela ngelanga. Hallelujah. But wathi umfati, hallelujah, akhulume endvodzeni yakhe, hallelujah, wathi, "Babe, he asesiyilandze lenkosi yemakhosi, hlalele la ndlini yethu." Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kuyasipita, bazalwane, hallelujah, emakhaya ethu uNkulunkulu wethu akhona ekuhlala kuwo. Haleluya. Kuyasipita, bazalwane, etindlini lesihlala kito uNkulunkulu akhona ekuhlala khona. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Uthi maHebheru 11 verse 6, usatholile? Haleluya. Hebrews 11, hallelujah, verse 6. Incwadi yamaHebheru, chapter number 11, verse 6. Umuntu lote kukholwa. Haleluya. Umuntu lote kukholwa, haleluya, angeke akhone kumjabulisa uNkulunkulu, ngoba lota uNkulunkulu kufanele akholwe, haleluya, kuthi uNkulunkulu uyaphila nekuthi uyabavuza labo labamfunako. Haleluya. There is a great reward, bazalwane, in seeking God. There is a great reward, bazalwane, uhlala naNkulunkulu. Haleluya. Awuhlali naNkulunkulu bese ushiyeka unjalo. No, not this God. Mhlawumbe sinjenje asikakahlali naNkulunkulu. Haleluya. Uyabavuza labo labamfunayo. Lalela phela nangilomfati naye, haleluya, bavuza, although it was not something lebekumhlupha yena kuthi yena akanamntwana. Vele netinto setiyasho ukuthi yena ngeke asaba yabona ukuthi nje, oh, uKristu uphila, haleluya, besivele siphila, haleluya. But wathi ngiyakufuna uNkulunkulu ukuthi atohlala la, kwase kuba netinto letentekako, haleluya, kulomndeni lo. Kune-team naye, hale, ngiyayithanda le team le leyathi nje thine, yes, we have everything lesingacabanga ukuthi siyayidinga, but kunako konke sicela nayi-wealthiness yekuba naNkulunkulu emkhathisini wethu, haleluya. So don't despair. Nawuhleli nenkosi, it's just a matter of time. Surely, surely your son shall be born. Hallelujah. It doesn't matter ukuthi science ithini. It doesn't matter ukuthi system ithini. That's right. It doesn't matter ukuthi ama-protocols athini. But bese kufike ezulu, ama-protocols ayabreakwa. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa nayintwana sothona ngeke kusendeka. Hallelujah. Maye, nemyeni wamvele sowukhulile, sekude sekufile. Hallelujah. Kushinto njalo makezwana itolo. Hallelujah. But lithi izulu nalifika, hallelujah. Nakwena bosothi kufile. Hallelujah. Kuyavuswa kuphile. Hallelujah. Naloko sothona ngeke kusendeka. Nasekufika izulu, hallelujah, kuyenteka. Hallelujah. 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 Ngiyothi nje sihlaleni nale Nkosi. Uthi noma ngawuyeva letinto ukuthi tiqinzetele, but ube nale joy, the unspeakable joy, hallelujah, nawuhleti nenkosi, hallelujah, netidzingo takho tiyenetelwa. Nanati lobothwena, hawu, mina ngabe ngidawusitwa ngubani? Sengide lisito sami isimo ngeke ngisasitakala, but wathatha lesinqumo sokuthi, Nkosi, ngifuna ukuhlala nawe, sidingo sakho siyahlangabeteka. Kumangalise ukuthi hawu, kanjani? Hey, izulu selehlile, haleluya, izulu selehlile. Kwenteke kanjani yesisi? Angathi nami khulule livi esimeni sami, simo sami sashintsha. Ngabutwa namhlemini ukuthi angentelwani. Hey, Nkosi yami, yeGehazi mos bengakakutsheli wena. Haleluya, siyabonga letinceku letihamba netinceku. Bangathi uNkulunkulu can raise bantu labatawuhamba nenceku batobona tintfo, haleluya, ngoba nabahlela eceleni kwakhe kunetintfo lebatimunyako, haleluya, lize nelizulu nabo libatshengise ukuthi kunentfo leshodako kanangimake nanguya, haleluya, kungoba kunetintfo labatimunyako, haleluya. Kwangathi Shalom, haleluya, bekungaba nebantfu labatawuthi ngifuna kuhamba. Livesi lathi liso lakhe lanaka kuthi kwathula kangaka landlini. Babebete nemsinjwana, haleluya. Uyaya, uya kule ncebo. Uyobika, haleluya. Hallelujah. May God raise men who shall stand and walk with the man of God. Hallelujah. Khona inceku yaNkulunkulu ukuthi gijima fiso ungabudi nekubuta. Hallelujah. Uvele ugijime. Hallelujah. Gijima fiso sekwenteke ukuthi Mancoba gijima avele Mancoba asukume. Hallelujah. We need to pray for this young man. Hallelujah. Ukuthi may God give them the strength and the courage, the zeal to stand. Hallelujah. Bangaphelelwa ngemandla. It's not easy, bazalwane. There's so much pressure outside. Hallelujah. That calls for me and you to stand with them. Hallelujah. As they support the ministry of God, as they support and stand eceleni kwenceku yaNkulunkulu kunengi lokubathosako. Hallelujah. Kubathosele phasi. Hallelujah. Kodwa nasimile thine nawe. Hallelujah. Sibaphase emthandazweni. Hallelujah. Sithi gijima Mancoba ungaphelelwa ngemandla. Gijima babethala ungaphelelwa ngemandla. Gijima Fiso ungaphelelwa ngemandla. Gijima Thulane ungaphelelwa ngemandla. Because kunemandla lafakiwe lakini. Hallelujah. To support that great vision. Lela nceku yaNkulunkulu. Hallelujah. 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 It's not by might nor by power. Hallelujah. Hallelujah. Sengena bazalwane. Hallelujah. Thiwa lelitshe lelakhiwa ba lelaliwa bakhe. Akunamsebenzi. My God, hallelujah. Gijima. Psalms number 118 verse 22. Hallelujah, sesihamba. Sesehla kunayindzaba. Hallelujah. Hallelujah, verses number 22. Hallelujah. Uthi lithe lekwakha lelaliwa bakhe. Sithe siyakha mos, hallelujah. Ngoba bathi alinamsebenzi. Seliguquke laba litshele kusimisa indlu. Hallelujah. Jesu igama lakhe. Hallelujah. Mhlambe wakhile ngoba uvile kuthiwa liviki lekwakha. Hallelujah. Kodwa utakhele wena. Nasi simemo namhleni. Hallelujah. Kuthi kunelitshe lelingafani nematshe onke. Hallelujah. Lelitshe leli liyayisimisa indlu. Hallelujah. Nale yakho lothi yakhile. Hallelujah. Kulo 5 days. Hallelujah. Yilo lelitshe lelitawusimisa lendlu. Hallelujah. Kuthi nakufika iphepho ibuta ukuthi yakhelwe kuphi lendlu. Hallelujah. Ikhathi indlu yakho yakhelwe edwaleni. Hallelujah. Ikhathi indlu yakho isimile. Hallelujah. Ngoba uyehla mfati. Hallelujah. Tisetawubuta letintfo tithi vele wakhile. Hallelujah. Kodwa ngesibindi ngakhile. Ngoba lendlu yami itawusimiswa uJesu. Nguye kuphela bazalwane. Hallelujah. Asimi ngoba siyakhona kuma. Hallelujah. Asimi ngoba sinemandla. Hallelujah. Ngoba tintfo tisihambela kahle. Uke athi lomunye, hey maye wena. Ngithi hey nangabe ngithi ngiyakugwabulela ungathi hey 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 hey. Hallelujah vala. Hallelujah. Ah muhle uNkulunkulu. Hallelujah. Lelitshe leli ngatithathela nawe namhlemini. Lisimise impilo yakho. Lecheke nakangaka. Hallelujah. Ithathele namabomu akho. Hallelujah. Uthi yathi ngiyanaka kutsi nangitawakha ngingakhi ngaleli leli indlu yami inekubhidlika noma nini. Haleluya! Ungumuntu lomusha kuze lento yakho isime. Haleluya! Insindziso yakho isime. Haleluya! Kungoba uthethe lelitshe leli lelinguJesu. Wathi Jesu simisa impilo yami etikhatsini nasemalangeni ethu. Haleluya! Laphitsitelana kangaka. Haleluya! Seliguquke laba litshe lekusimisa indlu. Haleluya! Siyambonga uNkulunkulu kuthi asehli sothana bazalwane, siphile lamandla wasinika lenhlakanipho, emehlo ethu akangaphinza avaleke kubona naku uNkulunkulu lafuna kwenta emkhathini wethu. Haleluya! Sisathi simakhele likamelo etulu, kunetintfo latifaka lo mfati. Bathi labafundze iBhayibheli baphenya baphenya. Haleluya! Kuthiwa wafaka situlo. Haleluya! Situlo lesiyisimboli ye-authority. Haleluya! Kuthi ye God, I want you ukuthi uhlale la ndlini. Haleluya! Kuthi konke lengitakukhuluma emagunya wena Nkosi utanginika. Haleluya! Kuthi nasiphi simo silalele. Hey, lo mfati thatha situlo, thatha nembhedze. Uthi inceku yaNkulunkulu nayenza la kumele iphumule. Haleluya! Uthi lo mfati ngifuna kuphumula nekuthula kwaNkulunkulu kuhlale latu kwethu. Thina sinangaphasi kulangetulu kona. Haleluya, haleluya! Wasufaka sibani ngoba ngiso lesitasikhanyisela bazalwane. Sisehla uyasidinga lesibani. Waqala ushiye sibane lesingumoya longcwele, uyelokhanyisako nalasekumnyama khona, nala ungasayibona indlela khona, nala ungaseva kahle khona, nala sophakathi yeyasitha lesingongcwele uyakunika, uyakukhanyisela. Haleluya, haleluya! Thatha lesibane ngalenti phutha kuthi ngiyakudinga lokukhanya. Hallelujah. Tukabantwana bami ngiyakudinga lokukhanya, tukamyeni wami ngiyakudinga lokukhanya, emsebentini ngiyakudinga lokukhanya, esikolweni ngiyakudinga lokukhanya. Haleluya, haleluya! Siyakudinga lokukhanya bazalwane, silibandla laseShalom. Bangathi kuthula kwaNkulunkulu lokudlula kuqonza konke nekwati konke bekungaphumula etikwethu ngamunye nangamunye aza kuye Jesu alandzela ibandla lakhe, ngoba uyabuya Jesu, akanawulibala. Namhlaba ungatithathela ngemabomu akho nalitshe lisimise la indlu kuze kube sekupheleni kwetinsuku takho. Haleluya! Awushiye inkosi busisi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Father, we want to say you are God Almighty. You are God who never change. You are God who never cease. You are the God of all time. You are the God of all seasons. We are grateful, Father God, for your love and for your care. Thank you for today, Lord. Thank you, Spirit of the living God, for your greatness. The Lord has been in this house. The Lord has been speaking to us.